Mipi mimal na lungsim panpih nong lungsim sum na pai tawh neih ngiatna khat siang tawh pan man mimal tang nong lawn ngiat ing Jesu min sung kuak mun sung kuak Topa Pasian aw. Amen. ZK Pu Suak Mang maw? Yei le la hong le ka pu kipan yei. Kai sai. Wow, mung na radio le. Sia sia pu sia lo pu ho pen. Stop yo. Sia lung liam lo a sia la pa yei. Ai, sia ni. Zogam lia le ta, Zomi galkapte, selung liap lo aw, sianin ham bang hong huai dia. Zogam palun di, ai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam palun ding mi zatan ai banga. Selung liap lo aw, sianin nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe ci ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, selung liap kei ni. Sianom sa Zogam tuang hong tung pa di ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam palun ding mi zatan ai banga. Selung liap lo aw, sianin nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe ci ni. Zogam galkap kiciamna. Ei. Zogam galkap a kiciamna. Zogam galkap a kiciamna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sungah ding ahi. Ka dam sungah ding ahi. Upa ma bang patsa Zomi galkapte. Sulnung hong zui-in, sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam, tua lenna gam, nun bang nunnuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam palun ding mi zatan ai banga. Selung liap lo, sianin nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe ci ni. Zomi galkapte. takhe cin ni. Nga ta maw? Hello, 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 hello. Tang bang damte khia maw, Zomite? Damtakin ah, tuni pau hi ciat leng ciang ei. Leitung bup a om Zomi nu le pa, u le nau a kuamah peuh shalom ci-in ah a masa in ah kihopih ang ei. Zingpha, sunpha, nitakpha. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Tuni takin ah online fund zonna Zogam Cialpi maban zom thei kik dingin ah Topa'n hun pha hong pia ahih manin ah, hun pha hong pia Topa tungah nakpi takin ah i lungdamna pulak masa hang ei. Tua mah bangin ah live khah simin ah live hong etsak ahi zongin ah, hong share sak ahi zongin ah, comment ahi zong, star ahi zongin ah, unau panpihna pek khat pek nih hong kihel a kuamah peuh Zomi nu le pa, u le naute tungah nakpi takin ah lungdam hang cih a nihna lungdamna kiko phapha hang ei. I gam i lei i itna i veina tawh nasepna hi in ah, kipiakkhiatna tawh nasepna ahih manin ah, tuni in ah siamna pilna om ta kei leh veina le kipiakkhiatna tawh nasep ahih manin, awl lohna, cin lohna tampi tak zong om kha ding ahi zongin ah, nasepna khempeuh ah tha hong pia a, hong kihel a, hong panpih khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam cih lungdamna kiko nuam hangin, tua bek tham loin ah hih lai-ah fundraising committee, ZBCC fundraising committee te tungah zong nakpi takin ah lungdamna ko hang ei guai. Leitung mun kiu li ah, pawlkhatte adingin ah zingtung hi in ah, pawlkhatte adingin ah sun nasem laitak, pawlkhatte adingin ah nitak luphut mahmah, ihmut suak mahmah cih bang danin ah i khuahunte leitung kiu li tawh nasem khawm i hih manin ah kituak het lo hi ta leh, lungnem lungduai tak le itna tak tawh gam le lei adingin ah khasum sanna hi het loin ah, man lo pipi, inn vai lo vai, innkuan vai nusia in ah, i gam i lei i itna tawh nasepna sungah hong kihel tangtang hih lai-ah ZBCC fundraising committee te zong hih lai mun panin ah zahtakna pia hang in ah, amaute itna le kipiakkhiatnate i muh ciangin ah zahtakhuai le thangahhuai le lawphuai mahmah hi cih pen tuni in ah gen nuam hang. A hangin ah tuni takin ah i fund zonna sungah nitak 250 kim bang hong hi ta in ah, hih pen thuneu hi het lo, naupang vai nawn het loin ah, itna veina le lainatna om kei leh hih nasep pen a kisem zo ding hi peuhmah lo. Min le za deihna le vang le za deihna tawh kisem ding hi leh zong a kisem zo peuhmah lo ding. Nitak khat in ah dollar 100 ta hong kipia ding ci leh zong a kingah zo peuhmah lo ding nasep hi. In tua ahih manin ah kipiakkhiat vilvelna tawh gam le lei itna tawh hong kipiakhia sanggamte, lawm le gual, seppih lawm le gual, committee member te, a kuamah peuhte tungah nakpi takin ah lungdam hi cih tuni in ah lungdamna kiko phapha hang. In ni 250 kim sungah nitak simin ah hih danin ah kitukhawm, kiholimkhawm bek tham loin ah muhdan sandante kikumkhawm ahi zongin ah, mihing i hih manin ah i duh i deih zong kibang lo, tua bang manin ah i lungsim zong kibang lo hi ta leh, i minam i itna le i sisan i itna tawh a kibang lote zong i cillum tawh valh in ah a kibangte kalsuan to in ah, tua bang danin ah khat le khat ki-enkhial het lo, kitot kiselna om het lo cih pen hih bang nasepna pen leitungah a tawm mahmah dingin ah ngaihsun ing. Tua ahih manin ah hih ZPCC fundraising member khempeuh hih lai mun panin ah zahtakna pia hang ei. Tua mah bangin ah tua lungsim, itna lungsim, gam le lei itna lungsim nei ngiat dingin ah Zomite zong tuni in ah hih fundraising committee te nong etteh dih uh. Thu le la tampi tak om kha dih hi. Ka pilna ka siamna uh nong etteh dih uh tampi tak om lo hang, ki-itna le gam le lei adingin ah kipiakkhiatna le veina tawh nasepna, khasum sang lo a nasepna ahih manin ah hih kipiakkhiatna nasepna pen etteh tak dih pawlkhat om mahmah dih hi cih zong tuni in ah tha kipia nuam hang ei guai. Tua hi in ah Mi pawlkhat a nena zun ko e a ko in ang kiko pial ta leh i Zomi movement na din, nasep nadin ah hih pen a dinpihhuai, a thuman le policy gina nei, policy tak tawh kalsuan ahihna kitel ahih manin ah gim taleng, tawl taleng in ah thuman a kidinpih ahih manin ah tuni in ah online a hong en nu le pa, u le naute zong hih zah khop a fundraising committee te ding a hanciam a ni 200 le ni 50 bang online social media sungah nai tampi, hun tampi tak pia kipiakhia uh. Hih pen thuman thutak tak hi dih hi, cih pen mipi lam panin zong hong mu thei dih hi uh teh. Tua ahih manin ah hih sungah zong mipil misiam tampi tak om, i makaite hong makaihna ahi zongin ah i policy, i Zogam Charter siksa nai kalsuanna ah policy bangah i kalsuan tak ciangin ah mimal ngaihsutna tawm, emotion khat peuhpeuh tawh lawpgawmna ahih kei leh veiluanna tawh kalsuan phangphang, pai phangphang cihte pawl om het loin ah policy tawh kikalsuan ngiatngiat ahih manin ah hih pen a limci mahmah, a bit mahmah, a muanhuai mahmah suak in ah tua hang mah in zong hih lai-ah committee member te pen tua policy mah in ah hong len ahih manin ah tua mah kidinpih, tua mah tawh kikalsuan ahih manin ah thanem thei loin ah kithahat tawntung hi. Tua ahih manin ah i Zomi movement pen mun khat a om mi khatpeuh ahih kei leh kipawlna khatpeuh ahih kei leh thautawi group khatpeuh, gup luanna ahih kei leh muhdah luanna khawng tawh kikalsuan cih bang hi loin ah GC long term planning tawh policy tawh kikalsuan ahih manin ah, policy kician kinei ahih manin ah thangahhuai le lawphuai mahmah hi cih tuni in ah masa in ah mipite tungah tha hong pia nuam ing in. Tua mah bangin ah i ZNV khop ah member lo lut nai lo khempeuh zong hehpihna tawh nong lut nading un ah kha khat in ah dollar 10, 20 tawh Zogam a ding ah mapang khawm ni cih zong kizawn phapha hang ei. Topa'n na lungsim hong lawng ngiat hen la, hih zah khop a a sem a bawl, a gim a tawl om ahih teh ken zong 10, 20 ka kihel ding pen na kei ei cih lungtang a pong ngiat ding ah Topa'n Zomite thupha hong pia ta hen. Tua ciangin ah tu laitakin ah i lucky star number 1 ci-in ah tua tawh zong i fund i zong a, tua zong leisak nai lote in ah hehpihna tawh na leisak nading un ah zahtakna lianpi tawh kicial hang ei. Tua hi ci-in ah tunung a beisa Friday ni zingsang a kipanin ah Zogam sungah Mualkawi ah kikamna hong om in ah tua vai zong tawmkhat hih i ZPCC fundraising page panin ah tangkona nei nuam ing. A thu a la, den in ah galkap mangte tawh zong kihona om in ah tawmkhat social media i theihsa i ta zongin ah tawmkhat hih tawh kisai in ah genna khat, hilhcianna ahi zongin ah pulakna khat nei leng zong lungkul hang in ah tua mah bangin ah mailam ah zong thu le la khat peuhpeuh social media tuamtuamte i zak sangin ah hih ZPCC media ah a sawl lo in ah thu le la official takin ah thu le la Zogam sungah thupiang lapiangte hi ta leh, Kawlgam sungah thupiang Zomite ading ah a kitangsam thu le late hong kihawm sawn zel ding, hong kitangko zel ding cih tuni in ah tomin ah kitheisak masa hang in nakpi takin ah lungdam ei. Tua in cih i theihsa mah bangin ah nung Friday ni zingsang nai 6 a kipanin ah nai 9 dong i theihsa mah bangin ah CNF, CNA, CC te Mualkawi ah mun li panin ah kiu li, mun li panin ah thakhat thu in ah upmawh loh, ginneih loh laitak mah in ah hong lut in ah tua lai panin ah drone tawh bom hong khiatsuk pah lian in ah tua lai panin ah Zogam galkapte zong kicimawh vat, ahih kei leh a liam a bai zong hong om pah vat in tua teng tawh gal le sa pen nanna haksa kisa mahmah in tua tungtang in ah zong Zogam salpha, Zogam tangval nih in ah a nuntakna uh hong beilawh hi in ah gam le lei ading ah a nuntakna hong suplawh suak in tua hong nusia i sanggamte zong hih lai mun panin ah lainatna ahi zongin ah, itna ahi zongin ah, gam le lei ading ah nuntakna uh a kham Zogam tangvalte zong hih lai mun panin ah zahtakna lianpi pia hang cih tua khat hong tangko nuam ing. Tua bek tham lo in ah kamsiatna tawh ci dih hiam, zan zingsang mah in ah zong i camp sung pan mah in ah Zogam tangval khat mah in ah gam le lei ading mah in ah a nuntakna hong beilawh leuleu in ah tu kal sung in ah i Zogam tangval luang thum bangin ah hong nusia suak ahih manin ah i lunglen i khuangaihnate tuni-in ah amaute itna hih lai mun panin ah pulak nuam ing. Tua ahih manin ah gam le lei a dingin ah nuntakna hong pia i tangvalte bek tham loin ah a nu a pa, a u a nau, a sanggamte uh Topa in ah nong na kepsak hen la, hehnepna ahi zongin ah, thuakzawhna ahi zongin ah Topa kiang pana hong pai nopna daihna hong na piaksak nadingin ah Topa kiangah zong thungetna neihsak hang ei. Tua hi in cin ah tuni pen hun tom, hun sau tampi zang lo ding hi hang. In tua khit ciangin ah tu laitakin ah dena ka gen, tu nunga ka genna om mah bangin ah leitung kiu li ah Zomi a vei Zogam galkapte a it pawlkhatte i hanciamna le vaihawmna tawh Zogam galkapte zat ding mah in ah a kivaihawm ahi Starlink zong pen a piakhate in ah Zogam galkapte a dingin ah piakhia in ah, ahi zongin ah tu dong dena ka kiho dong uh Zogam galkapte in ah tua Starlink pen zang kha nai lo hi. In den ciangin ah zong a detail in ah a kisap a le Pu Hau Mung in ah tua vai zong gencianna, hilhcianna hong nei ding hi cih zong tua Pu Hau Mung zong na kiging dingin ah lametna lianpi nei hang in. In tua bek tham loin ah breaking news ci-in ah tu laitak lian tu mahmah thupiang hi in ah CC te zong a lom a tangin ah bukphil tungto kik cih tuni-in ah taden kiza ahih manin ah i theihsa mah bangin ah vei a takah gal le sa tawh a kidim ahih manin ah tuni-in ah i Zogam a kem a cing Zogam galkapte a dingin ah nakpi takin ah thu ngetsak ni cih tuni-in ah kicial phapha hang. Zomite sungah kipawlna le fundraising tuamtuam i tam luat ciangin ah a gualzo mel, a lawhcing mel cih bang kiom het loin ah tua pen Zomite supna lianpi ahi lam hong kilang hi. ZPCC in ah 1 million project tawh fundraise hong zon tak ciangin ah kilawhcing in ah tha kingah mahmah kim laitakin ah a tuamtuam kipawlna hong kiphuh to tak ciangin ah hong tuita khan ngeingai in ah ahi mahmah ding hong bangin ah ahi zongin ah kuamah kitawntung tuan lo in ah tua pen Zomite sungah i supna lianpi hong suak mawk ahih manin ah tu-in ah bangbang ahi zongin ah tua khempeuh nusia in ah Zomite pangkhawm ni. I kim i kiangah, i vei takah, tuilu tuitaw ah i gal i sate dim zihziah ahih manin ah ei kipawlna ahih kei leh ei community peuh ciang tawh i lungsim i lungtangte koih loin ah Zomi bup huam in ah tuni-in ah i lungsim i ngaihsutnate koih in ah tuni-in ah Zogam a kem a cing a huh, nainganzi a sem a bawlte hi ta leh, Zogam a dal a cingte hi ta leh, tuni-in ah ei gamdang pan hi ta leh, mipi lam pan hi ta leh, mun khat ah pangkhawm in ah luangkhawm leng tuni-in ah i Zogam thahat kik ding hi cih pen tuni-in ah mipite tungah tha kipia nuam hang in. I theihsa mah bangin ah tu laitakin ah leitungah gal le sa vive kiza in ah i theihsa mah bangin ah zan in ah Israel le Iran te kikap in, den mahmah in ah Iran te zong thuk kik in ah Israel te khuapi tampi takah thauvui thautang tu ziahziah cih khawng i muh ciangin ah leitung khuahun pen hun nunung ahih kei leh Pasian i kammal a tangtung tung ta ahih manin tua sungah ei Zomite zong minam khat, minam picing khat mah om i hih manin ah tuni-in ah leitung khuahun luanziate ngaihsun kawm in ah Zomite zong kipumkhatna lam le pankhopna lam le kipahtawina lamah i lungsimte hei in ah kipumkhat thei leng lunggulh mahmah hang cih tuni-in ah tom in ah hatthotna kipia nuam hang ei guai. In tu sung tengin ah Zogam galkap thum in ah nusia suak ahih manin ah i dah mahmahna hih lai mun panin ah pulak hang in. Mailamah a kisam bangin ah a sawt loin ah Zogam galkapte tung panin zong thugenna nasia takin ah hong nei ding bek tham loin ah Zogam sung dinmun le tu laitaka i galkap sung, Zogam galkapte sung dinmun, chain of command tuamtuam panin ah thu le la hangin ah Zogam galkap sungah buaina tuamtuamte zong tu-in ah Commander in Chief hi ta leh i bu i makaite in ah limtakin ah hong puahphat laitak uh hi in ah a sawt loin ah Zogam galkap sung zong hong hoih mahmah ding, hong thahat mahmah ding cih pen i lametna lianpi hi. Tua ahih manin ah leitung bup a om community ahih kei leh fundraising committee tuamtuam i om thupi hi. Tua mah bangin ah, ei pen fundraising committee i hih bangmah in ah fundraising fund zong ding, i ngah leh i sumte ZRA le Eastern Command pia dih, Zogam galkapte pia dih cih ciang hi henla, tua kan thu nei nuam nawn lo in ah, na tua ci kei vua leh ahi zongin, na tua mun tua mun ah na gal na kap kei vua leh ahi zongin ah, ahih kei leh mi khat, mimal khat peuh i noptuam nading cih dan khawng in ah i community, i kipawlnate i zat khak loh ding zong nakpi takin a thupi ding hi cih tuni in ah tomin a tha kipia nuam hang in ah, den a i gen, Starlink vai tuamtuamte hi ta leh gen nop a om bangbang amah le Pu Hau Mung tung panin ah amah thugenna khat, hun tomno khat Pu Hau Mung pia photphot dih ni ei. Hello, hello, Pu Hau Mung, na lem hiam uh? A mel hoih a ngaih bang a duang cing na en dih vo, na muh loh zong sawt vakin. Tu teng nuamsa in amah New York City khawngah hong vahvahsan in maw. Tuni a mu kik thei pan suak hang ei. Limtakin ah na na welcome dih vo guai Pu Hau Mung. Star ahi zongin ah, na na share sak ziahziah vo guai. YouTube channel te zong na na hawhsak vo maw. Nuam a ngei leh Pu Thawng Zam. Hun nong piak nuam a ngei, lungdam a ngei a kuamah peuh. In, den a Pu Thawng Zam i cih mah bangin ah, kal khat a a beisa hun in ah, nisim in ah hong kisem to, hong ki-awng to in ah, ahi zong tu in ah kal khat a nih vei in hong ki-online hi in ah, bang le bang le Topa ompihna kingah in tuni ciang haksatna om lo hi peuhmah lo. Haksatna te kawmkal panin ah Topa in hong gualzawhpih to a, tuni ciang hih bangin ah i gam i lei, i itna, i minam i itna hangin ah a kimu to thei zel, i pil i siamna cih hi lo in ah, tua i veina tungtawnin ah hong kitangko zel, i sunga om bangbang hong kigenkhia zel hi cih kicing cihna hi peuhmah lo hi cih tua hong gen behbeh hi ngei in ah. Den a na cihte pawl bang cihna le a min? Starlink ci ei. Tuate pawl bel a kidonna i ZRA Eastern Command a ding a kidong hi in a hiang den mahmah i holimna ciangciang ah ngah nai lo uh. In a thu a kiza kik tak ciangin ah a kidon pen ZRA Eastern Command min tawh kidong in a hiang ZDCI a ding hi cih khat dan hi in ah. In a tua bang vive mah hi in Eastern Command in ah a sum a pai kingahpih lo ahih manin ah mailam ah bang Eastern Command, ZRA Eastern Command a ding a sum a ZDCI a dingin ah ci vet le uh a lem mahmah ding khat in mu ing maw. In ahi zongin ah mailam ah a sawt lo zong bei thei ding cih khat zong om in i kamsiatna hi ci ni hi, hihte pawl pen bang le bang le galkapte, Kawlgam galkapte a hoih a hoih lohnate uh thu khat hi in tuni ciang a thahatna uh pen a beisa hun a Pu Kam Lian a kisapna State Council a dinga kisam mi 15 Kawlgam bupa dingin ah tua EC 15 tua banga lawng khat ah na ding to in ah tua EC 15, State Council 15 sung pana department tuamtuam om to in tua banga hong kalsuan toh tak cianga amau i gamtat hoih gamtat hoih lo thu khat hi in ah lawng khat ah hong gin toh tak ciang a thahat uh tuni ciang pen a let zawh tawntungna pen tua na hi zaw ahi ve. In a beisa zong gen ngei ing in ah ka ziante zong amau i kalsuanna pen hun, nidang lai Mangkangte i hong kalsuanpih dan khat a zong kalsuan hi in amau bang zong tatmaha 1, 2, 3, 4 cih dana a om to hi in ah lawng khat liana ging tak lo ahih cianga deihza thahat lo lo hong suak. Tua mana mun khat panin ah lawng khat mah hi in ah fundraising, fundraising bek mah len to in department tuamtuam ei department ciat ah hanciam to peuh le hang pen thahat lo a phamawh. Tua ahih manin ah tulaitakin ah gal zong a bei tua nunga hong kikap tawpna in ah gal kilel mah ahi ve. In eite pen i theih dingah ei ZRA Central Command, ei Zomite na i minam galkap i neihna hanginah amau hong tha tawntung ding, a tha tak ciangah ei pen a support dingte hi lo. A that bek ciang a support dingte hi lo. Gal a zawh bek ciangah a support dingte hi lo. Eite pen bang le bang le haksatna i tuak zonah a thuak khawm dingte i hih maninah a gualzawh pen laitakinah zong lungdam khang, a lungdam lo i khang, mite lakah a val lua i om loh ding thupi. Tua mah banginah i lelh ni tak cianginah zong khasiat gawp pah ding hi lo. Tua i tak ciah eite pen ka gen theih zel mah banah kum khat kum nih sunga vai a man dingte hi lo a, kum tampi Zogam, Zomite tenna Falam gamgi ah Kali Kabaw sukah khempeuh ah i zawh dongah a kalsuan dingte i hih maninah tua i gam i lei hun khat lai-a i pu i pate i neihsa, i neihsa tua gamgi teng i control zawh dong a kalsuan ding i hih manah hihte pen kum 4 kum 5 sungah kiman ding hi lo inah GC tua Suan Kimte khawng inah a gen dan mah inah Zoland i cihte khawng pen amau galkap Min Aung Hlaing a bei ding cih ciang hi lel amau policy pen gam kikhelna kha tun election khawng om ding inah Min Aung Hlaing inah SAC inah a zo khat hong ngah peuh leh tua PDF a kici teng pen a bei ding hi in tua ei ZRA Central Command i cihte pen minam galkap ahih maninah GC a kikalsuan to ding ahih mana i zawh laitakinah zong nuam lo lo ding hi hanga i lelh laitakinah zong i gual lelh laitakinah zong i dah luat het loh ding makaite khawng kimawhsak mawhsak gawp ding hi lo. Makaite thanemna om mah inteh nang le kei mihing pen thanemna khat tek a kinei. Tua i tak cianga thanemna nei lo khat zong om lo. I makaite nang pil penteh ci-a en a ten to hi lo. Amah a veina tawh va lut to in tua tungtawna kum tampi kum 20 kum 30 tua a tui a cong tawh hong om tak cianga amau a ut masa hi lo inah om lo ahih tak cianga amau hong sem to hi in amau zong kicing pen hi lo ahih tak cianginah makaite gal lelh tak cianginah gual lelh tak cianginah makaite nginat lohna hi tua mun tua mun hi cihte kikapkap het lo a i gual lelh ni tak cianginah zong aw Topa nah hong phal nai lo ahi ve maw i gualzawh tak cianginah zong aw Topa nah hong ompih ei cih cih cianga tua banga i lungsim i neih ding thupi inah kimawhmawhsak hun hi nawn lo. Tua mah banga fund pen mailamah zong thei hang. Ahi zonginah i fund zonna Eastern Command a dih le Eastern Command mah a ngah ding pen thupi hi. Tua i tak cian a piaten zong thu ngaihsut huai mahmah. Ka sum piak pen ka piakna mun a tung hiam cih pen ngaihsut huai mahmah. Tua i maninah i vekinah pangkhawm a i fund ngahte zong a mun mah ah a tun nadinginah a hanciamin a kikalah tung lo i theih le zong a tun theih nadinginah vaihawm a ni khat ni tak cian a koi bangin a thahat pen ding hiam cinah ngaihsun kawmin thu ngeninah Topa tungah thu ngen a kipumkhatinah ma pangkhawm le hang ni khat ni tak cianginah ei Zomi a kici teng awkaih neng khawng tawh a kikhen thei lote hi hang. Beh le phung a kinei ciat hi. Kei bang ci leng Zokual sung bang a le Dokmul ko unau sanggam Sihzangte lam bang hileh Suantak cih bang hih banga beh le phung khat hi ngeingai hih maninah tua koh nam koh tuate nam hi ung cih ci lo. Ei pen sung khat suak hih tak cianginah a kipai thei hi lo. Tulaitakinah namdangte khawng kawi kei inah hi leng Zo mah ni ahi zonginah ni khat ni tak cianginah innkuan sung innkuan sung khat panah tapa u penin tapa khat inah i tate khat inah mite tawh kipawl dinah nu le pa sanggam teng dodo le ama pai het lo ding ahih maninah ei innkuan sung mah kipumkhat a ei innkuan sung mah thu vaihawm inah ei innkuan sung mah tawh kalsuan a tua banginah pumkhat lawng khat inah i kalsuan ding tua thupi mahmah ei maw in dotna khawng om a leh na en kawm vo. Lungdam ei, hih lai-ah ken khat kong dot nop ah tua Starlink vai tawh kisai pen dena galkapte genna Zogam galkapte a dih mah a, a kidong le a piaten zong tua dih mah a piak hi. Ahi hang tu laitakin ah Cikha ZDCI a kici mi nih in zang ci. Tua pen nang bangci muh ni a, dena Zogam galkapte genna dan tawh na ngaihsut ciangin ah na bangci mu ei? Dena zong tawm gen ing in ah ka gen dan mah hi pah e maw. In a piaten pen a piakten a piak mun ah tung lo ahih man a piaten zong ngaihsun thei ta dingin lamen ing maw. Tua khit tak ciang i makaiten zong kilamen mahmah ngah lo hi ta i tak ciang ah hihte tungtawn in ah amau tungah tua kipawlnate tungah a muan nawn het lohna, a lungmuanhuai nawn het lohna le amaute tungah kingak ding pen ahi nawn het lohna hong genna tungtawn in ah kei bang zong tua dan mah in ah a mu hi pah ing ei maw. Khasiat tuak liang mah vua galkapte maw denin. A kingak ngak, a kingak, a kilawp mahmah kei hi ven ah. Tu dong kingah zo kei ci kei sam mah ei. I ni gen nopna bang bai zongin ah, Zogam galkapte ki-it kivei tek in ah kipiakhia nuam tek, neih val lam val hi peuhmah lo, mipi lam panin zong pek khat pek nih kisungkhia tek thupi mahmah mipi lam pan. Ahi hang i theihsa mah bangin ah kipawlna hong tam luat tak ciangin ah mi khat le nih metna khawng suak lel e maw. Tua ahih teh mipi tuni a hong en kha u le nau lawm le gual a kuamah peuh in ah mailam ah ZRA le Eastern Command a dingin ah i piakkhiat peuhmah hih ZPCC hong tawn leh tua pen seihchiah huai penpen le policy banga kalsuanna sungah a bit pen, a muanhuai pen government system tawh a kikalsuan, mailam ah a kikalsuan nuam ahih manin ah policy siksan a kalsuanna mah a hoih penpen suak hi. Tak ciangin ah piakkhiatna zong a gui a gazam in ah nidangte ciapteh theih dingin ah report zong hoih takin ah mattan kiten dimdiam ahih manin ah ci pen i tel ding nakpi takin ah thupi. Hih lai-ah comment khat hong sim pak ning in ah, Khaipi, hih dotna ai ke comment thupi sang. ZRA le EC in pen page kician kisamsa in makaite aw, thu kipulakte pen personal vive pian hi in kilawm kei pong ci. Hih tawh kisai in ah, i theihsa mah bangin ah Khaipi tua na comment thupi mahmah in ah ZPCC hi ta leh ZPCC Defense Department panin zong hih media vai tawh limtak mah in ah information tawh kisai kikupna gelna lianpi kinei in ah a sawt lo in ah galvai savai hi ta leh ZPCC nasepna Zomi movement na khat peuhpeuh hi ta leh a sawt lo in ah media, ZPCC Media Department le ZRA le EC panin ah media lamte hong kizom in ah na lianpi hong sem dih maw. In tua khit ciangin ah media lam pen information hong hoih mahmah dih cih tua khat gelna le vai thupi mahmah ahih manin ah tua pen gelna kician nasia takin ah om hi cih tua khat ken fundraising chairman ka hihna tawh tua khat pulaksak thei ning in. Ahi zongin ah kei media lam a len hi lo ka hih manin ah a detail takin ah hong gen thei kei ning in ah tua pen gelna le vaihawmna lianpi om a sawt lo in ah hong kisemkhia zo ding in ah lametna nei hang ei. Lungdam ei. In lungdam ei guai, tua dan teng hi in ah tuni i thu i la gen dih tam kei bek tham lo in ah zinmang dih a hong kithawi dih cihte zong tuni hong lut thei lo ahih manin ah Pasian in ah hun pha hong piak a le mailam ah pangkhawm to zel ni in ah gam le lei a ding in ah kuamah peuh iksik het lo in ah hanciam khawm ni, thu ngen khawm ni, ma pangkhawm ni cih kizawn phapha hang in. Tua khit ciangin ah mailam ah mipil misiamte zong in ah ZPCC in ah i website zong a sawt lo in ah hong kitangko ta ding. Tua sungah department head, department tuamtuam tung panin ah zong thugenna ahi zongin ah department nasep zia dih pulakna tuamtuam zong hong kinei toto dih. Mailam ah hih i page, hih i fundraising page pen ZPCC media tawh zong kilaih to mai thei ding in ah tua hun tak ciangin ah i department head ten ah amau kisap bangin ah hong zek to ding, zang to ding, hong gen to ding. Ci dan hi in ah, Pinyayi lam ah ahi zongin ah, Chiangmai lamte in ah ahi zongin ah, media lamte in ah ahi zongin ah, ci bang dan in ah, Hun hong zang to ziahziah ti hi ta in maw. A sawt nawn lo di suak ei, tua i website zong a sawt lo in ah hong kihong to ta di cih. Tua khat zong a lawphuai le thang a huai mahmah hong pulak nuam ing in ah, Pu Hau Mung in ah gen nop peuh na neih lai le hong gen lai in la, tu khit ciangin ah thungetna hong neihsak o. Tua tawh tuni tak i hunte khang ni ei. Aw, om nawn tuan kei in ah, tuni tak bel den a i gen mah bangin ah makai teng tawh kimuhkhopna, holimkhopna teng tawh hong sawt to in, i hun zong sau to ta in ah, lungdam kohna nei ni le maw taw. Halleluiah, Topa lungdam ung. Kote ka kicin man uh hi kei Topa, nangman hong hehpihna hang bek mah tawh tuni ciang cidam ludamin nisimin ah ka nasep mabante uh Topa, nangma ompihna ngah zel ka himna minsan kong phat uh hi. O Topa, ZPCC Fundraising Committee panin ah zong kote pilna siamna hi kei Topa, nangma hehpihna, nangma ompihna hang tawh tuni ciang kalsuan zo, kalsuan thei ka himna minsan kong phat uh hi. Mailam ah zong Topa, kote in ah Topa pilna siamna nei hi lo hi ung Topa, nangma ompihna kisam tawntung hi ung Topa, nangman hong ompih ngiat in. Ka gam ka leu ka pu pate uh a luahsa ka gam ka leu ka te Topa nangman thei hi. Hoihte khempeuh panin ah zong Topa, o Topa, amaute mun le mual ah Topa, a mun a mual ah a omna sungin ah zong, o Topa, haksatna tampi tuakin ah, o cihna manna thuakin, damlohna thuakin, lunggim singgimna thuakin ah haksatna tampi tak tuak hi ni. Mailam ah zong Topa, ka gualzawhna dong un ah Topa, a tuak toto lai ding ka hih man un ah Topa, nangmah mah in ah Topa hong ompih in ah, o Topa, na vantung mite in ah Topa, a giah phual ah Topa nangman na giahpih in ah, o a vaksuah vaktohna, a galsimnate ah Topa nangman hong simpih ngiat ta in. O Topa, amaute tawh na omkhawm ngiat in ah, cidam ludam in ah Topa, o Topa, thanem het loin hangsan in ah, Joshua le Caleb-te bangin ah Topa, amau i pilna siamna, amau thatangte muang lo a, Topa nangmah mah hong muang in, nangmah hong muanna tawh hangsan in ah, o thahat in, o Topa, pumpi taksa cidam in ah mah a nawt zawh tawntungna amaute tawh na omkhawm ngiat ta in. Topa lungdam ung. Na tate Topa, Zomite mimal khat ciat tulaitak in ah Topa kipumkhat loin ka hihnate uh Topa nangman na thei hi Topa. O mailam ah Topa nangman ompihna kisam hi ung Topa. Zomite kipumkhat ngiat in ah Topa, ka gam ka lei uh Topa, a control zo, a len zo, ka ngah kik zawh dong in ah Topa, ko Zomite kipumkhat ngiat in ah, mailam ah Topa ko omna ciat uh ah cidam ludam in ah kipumkhat a mite ading thupha zong hong hisak ngiat ta in. Topa lungdam hi ung. Topa tuni live khah sungah Topa buaina nawngkainate om het lo in ah Topa, hun kipat pan a lai tawp dong nangmah ompihna ngah ka himna minsan kong phat uh hi. Mailam ah Topa kalsuan nadingte khempeuh ah zong nong ompih tawntung ding, nong kalsuanpih tawntung ding, nong nusia het lo in ah Topa, nangma i kote deihna bang hi lo in ah Topa, nangma deihna bang a kalsuan zo tawntung na tate mimal khat ciat ka suah theih nading un ah Topa, a lamdang in ah hong ompih in ci-in ah sihna pan hong thokik Nazareth khuami Jesu min ah thu gen vanglian Topa ka Pasian aw. Amen. Amen, amen. Amen.